Ma olen Paul Marley Kanadas sündinud. Ma olen 38-aastane ja ma olen Eestis nüüd 11 aastat elanud. Minu vanavanemad lahkusid Eestis teise maailmasõja ajal ja minu isa oli siis Quebecis sündinud ja mu ema oli Toronto lähistel sündinud ja mu pere kasvas üles Torontos. Mul on vanem õde ja noorem vend. Torontos on hästi suur ja tegus Eesti ühiskond, et minu pere tegeles väga aktiivselt selle Toronto Eesti ühiskonnas, et ma osalesin skautides, rahvatantsus, koorides, ma käisin Eesti koolis, seal on Eesti kirikud, et põhimõtteliselt 3-4-5 õhtut iga nädal mina või mu õde või vend või kõik kolmekesi olime seotud Toronto Eesti ühiskonnaga. Nii et meil oli väga eestipärane kasvatus seal Kanadas, et ma tegelikult õppisin eesti keelt enne inglise keelt kodus ja tänapäevani meie kodukeel on eesti keel, kuigi aeg-ajalt see muutub estonglišiks, et 50-50 eesti keel, inglise keel, aga ma arvan, see on lihtsalt selle, nii kuidas asjad pisitasa arenevad. Ja ma olen nüüd 11 aastat siin Eestis elanud. Ma kolisin siia, kui ma olin 25 aastane vist. Ja tegelikult see, mis mind siia Eestisse tõi, oli, et mul oli alati siuke plaan lühikest aega Eestis elada ja ma ei teadnud, kas selleks 9 aastaks, 8 aastaks või isegi pooleks aastaks. Aga siis, kui ma kooli lõpetasin, ma läksin reisima 6 kuuks ümber maailma ja 2 kuud peaaegu ma veetsin siin Eestis. Ja see oli siis, kui ma otsustasin, et nüüd on see õige aeg Eestisse tulla, aga kuna ma olin 6 kuud reisinud, finantsiliselt ei olnud võimalik, nii et ma läksin tagasi Kanadasse, töötasin seal umbes 1,5 aastat ja siis aprill 2011 ma kolisin Eestisse. Ja selle päevast edasi ma olen Eestiks koduks kutsunud, et kuigi Kanada on see koht, kus ma sündisin, üles kasvasin ja see on mu sünnimaa. Mul on Eesti ka kodumaa, et mul on raske öelda, et kas Eesti või Kanada on kodu, aga kui keegi küsib mu käest, näiteks Paul, kus on su kodu või where's home for you? Nüüd ma ütlen Eesti, et ma käin Kanadas külas, ma käin sõpradel ja perel külas Kanadas, aga Eesti on kodu mulle. Mul ei olnud väga palju ettevalmistusi vaja teha, mul oli suht quick and easy siia tulla, sest ma elasin vanemate juures, mul naist ei olnud, lapsi ei olnud, mingit finantsilisi kohustusi Kanadas ei olnud. Ainuke asi, mida ma pidin tegema, oli oma auto maha müüma enne, kui ma siia tulin ja siis ostsin lennupiletid ja tulin siia. Kui ma ei eksi, ma maandusin 5. aprillil ja minu sünnipäev on 15. aprill ja nii et 10 päeva jooksul mul oli esimene sünnipäevapidu ja soolaleivapidu minu esimeses korteris siin Tallinnas ja siis paar päeva hiljem mul oli juba auto olemas, et see sisseelamisprotsess oli suht valutu, et mul ei olnud mingit väga huvitavaid seiklusi, et kõige suurem peavalu, mis mul oli,
oli tegelikult minu Kanada sõiduloa ümbermuutmine Eesti sõidulubadesse, sest ma ei saanud otse seda vahetada, ma pidin ikka selle sõidueksami tegema ja sõidueksami või teooriaeksami ja sõidueksami ja ma kartsin, et see teooriaeksam oleks tegelikult raskem, sest see teooriaeksam on keeleeksam, aga sõidu põhjal. Ma arvasin, et see oleks see kõige raskem asi, aga see oli tegelikult see sõidueksam, mis oli mulle kõige keerulisem ja ma kukkusin selle läbi mingi 4-5 korda, mis oli mulle täitsa sür, sest ma olin pool oma elu sõitnud, ma polnud ühtegi avariid teinud, ma olen 1 trahvi saanud, aga ma ei saanud seda sõidueksamit läbida. Aga see viimane kord, kui ma kukkusin läbi selle sõidueksami, mul on meeles, et see eksamineerija ütles, keerame siia parklasse, parkime auto ära ja siis lähme tagasi sinna arki ja kõik korras. Ja see sõidueksam oli siukse lumetormi ajal, et oli väga kehvad teeolukorrad. Ja kui ta ütles, keerame siia sisse, hakkasin sinna keerama, tema lõi pidurid peale ja ütles siia sisse, siit ei tohi sisse keerata, oli see keelumärk. Ma vaatasin, see keelumärk oli lumehange taga ja 3/4 oli lumega kaetud ja ma mõtlesin, et nagu päriselt ma kukun läbi siukse asjaga. Et jah, see oli pain in the ass, aga lõppude lõpuks ma sain ikka oma Eesti load kätte. Torontos ja nagu minu perekonnas kõik traditsioonid oli mu vanavanemate poolt Kanadasse toodud. Et see esimene kord, kui ma käisin elukaaslasega Torontos pühade ajal, tema, ma ei tea, kas kartis on õige sõna, aga mõtles, et missuguse pere traditsioonid on ja tead, mis seal söögilauas on, aga tuli kohale ja oli seapraad, hapukapsas, verivorst, sült, kõik pidid eesti keeles mingi salmi või laulu jõuluvanale laulma. Et niisugused asjad ei olnud üldse nagu uued mulle. Mul on ikka oma toidumaitsed olemas, et ma väga suur kalasõber ei ole. Rosolja, no thanks, sült ei aitäh, aga muidu nende Eesti toitudega mingit suurt kohanemist ei olnud. Ma ikka eelistan saia musta leiva üle, aga must leib on ka täitsa okei. Mina ei ole märkanud väga suurt erinevust kanadalaste ja eestlaste vahel. Ja kanadalased on võib-olla natuke rohkem jutukad ja alguses rohkem avatud. Aga eestlane on ikka väga sõbralik, aga alguses on palju tagasihoidlikum, aga niipea kui sa oled selle nagu barjääri või selle nagu mingi seina sealt neilt läbi murdnud, on uskumatult sõbralikud ja vastutulelikud ja väga soojad, aga see on see algus, kus võib-olla mõned inimesed mõtlevad, et nad on nii külmad ja mitte sõbralikud, aga mul pole niisugust probleemi väga olnud. Kui mina alguses kolisin siia, nagu ma mainisin, ma olen eesti keelt eluaeg rääkinud ja oma arust mul on suht okei eesti keel. Aga tol ajal, kes õpetas Kanadas eesti keelt, see oli mu vanemad, mu vanavanemad ja vanem generatsioon. Ja minu lapsepõlves Eesti ei olnud veel vaba, nii et seda uut materjali saada oli veits keeruline ja siis, kui Eesti sai vabaks, oli ikka keerulisem, et seda uut lugemismaterjali või õppimismaterjali saada. Nüüd on asjad palju paremaks läinud, kuna saab kõik neid asju interneti kaudu.
aga kui mina kolisin siia, no ma hakkasin uusi sõpru tegema ja sain tuttavad sõpradega ja hakkasin nendega rääkima eesti keelt ja nad ütlesid, et Paul, tead, sul on väga hea eesti keel, aga sa räägid eesti keelt nagu mu vanaema. Ma ütlesin, pole õrna aimu, sest no kes õpetas mulle eesti keelt? Vanaema. Ma olen nüüd hakkan märkama eriti mu vanematega, et kuna ikka mõtlevad inglise keeles, aga räägivad eesti keeles mõned asjad, kui nad ütlevad seda, mina panen tähele, et see on otsene tõlge. Et no näiteks, mis see on? It's a photo on Instagram. No, keegi hiljuti ütles, see on pilt Instagrami peal. No kuidas see saab Instagrami peal